You're tuned to Crash FM. Welcome back to the world of Burnout. This time, everyone's out for revenge. It's taken event organizers